Dostê to hed nekena, çimê to kelwar kena. Awja jü heykel esto, ti vînena? Heya. He. Jü cinike esta. Nîyadox, nîyadox nêvînenê, bawo. Mevîne, nîyadox mevîne ama zanê, ma vajime. Nika cinike destê xo kerdî ya, jü destê gule esta, jü destê çuçuke esta. Hînî yo? He. Ma vajime sembolê îtya yo yanî. Sembolê îtya yo, sembolê aşîtî yo, hên vajime. He, sembolê aşîtî yo. Sembolê aşîtî yo, bawo. Aşîtîya kotî ma vajime? Aşîtîya Mersîn. He. Jü vatiş esto Tirkî de. Çi esto, bawo? Herkes gider Mersin'e, biz gideriz tersine. Ero çep meşêrime, rast şêrime, bawo. He. Ma? Mi va ke yanî na mintiqa ser vato ya. Raşt o, yanî çira hîn vato nêzan ama. Ez kî nêzan, bawo. Çiyo de weş o ma vajime. Programê xo ma vajime ewro suka Mersîn ra, Îçel ra şima rê kemî ya. Ewro Mersîn rê meymanîme, biyerê pêro pîya şêrime. De mevinderime, şêrime. Haydi. Bexçey tek ya henarî, henarî tirş û calî. Nêdoxê ma yê delalî, meymanê ma, meyman ewro kot rê, kam rê bîyê meyman, sima rê sifte ey vajîne. Ma ewro ameyme suka Mersîn, komela Vartoyî derîme. Xanime Vartoyî êndî nêzon kot ra yê, komel de ame pêser, ma nika yîne de tayê muşkilîye keme. Evet. Wa ma ve xêr dî. Çiman ser, xêr silamet. Sar û çimê sima weş be, xo nas kerdene de ti kam a? Ma Varto ra yîme, Civarka ra yîme. Sar û çimê mi ser. Heq razî bo, sağ ol canım. Ti Varto ra wa. Evet. Ma hurêndîya to musa, wa ma ve xêr to rê kî. Varto ra wo, Emera ra wo. Emera ra, sar û çimê mi ser, ma şima musa. Emera rê ez selam van, tika ra Varto rê, têdîne rê ez selam rusnen. Çiman ser. Nîyadêre Vartocî, onca ma ameyme suka Mersîn de kî Vartocî rastê ma ame. Heq kêmanîya sima medero. Şima jî medo, şima çiman ser ame. Heq razî bo. Wa, namê xo nêva? Xo namê mi Sanîya. Sanîya, ti namê xo va wa? Nê, namê xo nêva. Te namê çayê nêvana wa? Ha, namê mi Muhabet. Muhabet. Evet. Muhabet. Ya. Mabetê to wes o, ez vajî jê namê to. Heq razî bo, sağ ol. Heq razî bo. Wa, to kî nas bikerîme. Ez Güler, Varto ra wa, Mezra Zerd ra wa. Yanî Mezra Zerd ra wa. He, Şema. Esas dewa ma Şema wa ama Mezra Zerd ra. Sare û çimunê ma ser. Reqasa de, yanî evlîya. Reqasa de kî mêrde kerda. Evet. Maşallah, to rind kerda wae. Sima Mersin de nîsenê ro? He, nika ma Mersin de. Mersin de rê. Key ameyî Mersin? 87 de. 1987 de sima. 7ine de ameyî îta. Ameyî îta. Wae sima? Ma 25 serrî. 25 serrî yo ke sima welatê xo terkite ameyî îta suka Mersin. Ma sima? Ma 66'da ma deprem de ameyîme. 1966ine de sima dewa xo ra terkite ame tika. Siro ke zelzele bî, o siro sima. Heq reyna a roze mîyaro. Nizon, Heq nêmusno kes. Eke dismenê însanî vo, onca kî a roze Heq keş, yanî hazuru ser de mîyaro. Evet. Hên vajîme. Evet. We? Sona welat yena? Sono yeno, evet. Çê ma çin o ama soymeyîme. Her ser sona? Wele na di-hîrê ser soyme. Di-hîrê ser yo ke sima. Hama yamu yamu sima şêrê. Wa ti sona yena? Ey sono yeno. Tek tek sima hîrê pîyayî yê, coka ra tek tek persînê xo pers ken. Ey her ser sono yeno. Heq şerefê to var kero. Şoyme, arada bir şoyme yanî. Gegane, vana gegane. Eke îmkanîya ma ke dî. Çar ponc ser pêser ra şîme, jû par şîme. Emser êndî serrêna se beno qismet. Serrêna şêrê. Serrêna top ve şêrê uza. Sima cinî komele de, na dernek de hên vajîne ke fam bikerê. Timatim yenê pêser. Se kenê îta? Wele ma timatim nêyme pêser, nika vajîme zûr a. Ma des, roze destî ma Ha, hîn ênme, tabî kî. Aşira xo daynme, ma ewkî hawtimalê xo daynme, nîyazê, nîyazê, Heq razî, nîyazê Xizirê xo pozeynme, daynme, ma tabî toplumê ma, yanî ma bağlî jûnme. Sima vanê ke ez nîya pers kerî to ra, adet tora xo onca sima ardo tika qe xo vîra nêkerdê, qe raya xo ca nêverdê. Tabî, tabî, ma raya xo teqîb kenîme, aynî zê verî. Ma her çîyê xo keyme. Heq şerefê sima var kero. Heq razî bo, canım. Waye, to ra kî naye pers bikerîne. Sima zonê xo çê xo de qesey kenê nêkenê? Komele de qesey kenê nêkenê? Çê xo de qesey, zonê xo qesey kenê. Ma komele de kî qesey kenê sima? Sima ke ameyî têlewe Vartocî, an jî Dersimijî, zonê xo qesey kenê. Qe tirkî qesey nêkenê? Nê, tirkî qesey nêkenê. Doman zonenê zonê ma? Doman zan, doman xo zan. Var kero. Waya Gulere, ti kî qesa xo ya peynîye bike, endî ma çayê xo bisimîme, şêrîme. Çê de qesey kenîme, zaf qesey kenîme ama domanê ma, ma zonê ma qesey kenîme, doman tirkî zon danê. Tirkî cewab danê sima. Hama înşallah misenê. Ama yanî ma zaf qesey kenîme ke ya Vartolî amay têwerte mutlaka zonê ma qesey kenîme. Heq şerefê sima var kero, ma nika çay simeme, se bikerîme, ma pêro pîya destê xo bihejnîme, Varto rê honde dest ko û selam biruşnîme. Beno? Hadi. Ez ha şino koy Nêribî, tor dekeno ta Sêribî, ta Sêribî min dest ra kot, hey wax dayê ez se keno. Ez ha şino koy Nêribî. Nîyadoxê ma delal, ma suka Mêrsîn de Komala Gimgimî Vartoyî derîme. Leyê ma de ma vajîme, îdarekerdoxê nê komala estê. Serdarê dîna îta nîyo, şîyo Îzmir, onca Îzmir de jû organîzasyon esto. Ma nika înan de qal keme, seba komalê ma tayê qal bikerîme. Siftê ma vajîme, nas bikerîme derezay. Haydar Yıldız, Vartoluyum, Rakasanlıyım. Hoş geldin, sefa geldiniz. Şima se, şima zonê ma vajê, zonê ma, zonê ma, zonê ma. Reqasa ra ya. Zonê ma rê se bîyo, ti tirkî qal kena? Teo. Reqasa ra. Ha, Reqasa ra. Şima xeyr amê, çima ser amê. Xeyr amê, sağ çimê şima weş bê. Ez wazen pers bikerî, no dernek ma vajîme komalê şima çi waxt virayşt? Ma 1998 de ma xinis ma pîya kerd yanî, Varto. 1900 98 de. 98 de. Ma xinis ma pîya dernek kurmuş kerd. Îna kurmuş kerdo. Heq dîna ra razî bo. Çima ser. Emeği geçenler hepsine, hep weş û war benê ma vajîme. Weş û war benê. Heq dîna ra razî bo. Fayda xo zêde ma rê bîyo gerçekten. Toplum ma kulî lê jûnî. En azından ma jûn tanımış kerd. Mesela ma daha zêde her jûyê ma her ca de bî. Mesela ma amey Mersin de yerleşmiş bî. Ondan sonra dernek vasıtasıyla, zaten dernek ma amey tanışmış jûn bîme. Peydo Varto Derneği bir federasyon. Tabii, nika federasyon esto ma vajîme. Federasyon esto. Xinis ma ra ayrılmış bî tabii. Ek ma bî, ma bir arada bî. Bir ayrılmış bî. Nika ma Varto Dernek olarak şey ettim. Nika ma ta nika kira de bîme. Par ma ayta herîna. Nika ca mulkî ma, ê şima. Ma vajîme Heq xêr kero. Xêrlî bo şima rê ma vajîme. Teşekkür ederim, sağ olun. Ma mîkrofonê dergê hetî bîn kerîme. Eke vatena to esta ona. Ha, vaje, vaje. Ma par na öğrenciler burs dayme öğrenciye. Ez yanî wazen ke tayê kî ê bîn qesî bikerî yanî. Tabii, tabii, ez pers kena yanî. Zaten ma vajîme seweta dernek ser qesî keme yanî. Başka çî qesî nêkeme îta. Tabii, dernek de. Şima ser. Ma to kî nas bikerîme. Mîkrofon bijî xo dest, anî ha, bijî xo dest, dayna. Ez Qasim ra, Varto Qasim ra, Ali Cemal Yıldız namê mi. Şima ser. Ez yönetim kurulu der o. Hoca ma va, ma esmer burs danê. Burs danê. Evet. 17 öğrenci. Çand tene öğrenci? Talebe. 17 tene. He. Geçen sene ma new öğrenci bî. Par new tene talebe. New tene bî. Burs da ci. Heq ma vajîme xêrê şima qebul kero. Heq razî bo. Peki ma vajîme başqe xizmeta şima şarê ma rê çik a? Ya xizmetê ma, ma mesela sene de di defa etkinlik virazeme. Organizasyon virazene. Organizasyon ma esto. Zaf jî renkli geçmiş beno. Heqeten yanî. Ez zana, ez çünkü rey ama. Xebera mi esta. Vatenê mi no. Çima ser, weş war bê. Nafa kî ma vajîme no hetê de qal bikerîme. Tayê kî qesê biyarîme no het ser. To kî nas bikerîme. Haydar Özdemir. Haydar Özdemir. Kamcî dew ra wa? Varto Xaşxaş. Xaşxaş ra wa. Evet. Çimanê ma ser. Yönetim kurulu üyesi yo. He. İşte, ti çand serrî yo yönetim der a? Di dolim kewto ci, na di serr kewto ci, hîrê serr. Hîrê serr o. Hîrê serr yönetim der o. İşte ma ameyme têlewe, îta dernega xo Heyder Xoca anlatmış kerd. Ma îta hawtemal danîme. Hawtemal. Danîme. Ondan sonra etkinliğe virazenîme. Üyen xo ziyaret kenîme. Cenazanê xo de şonîme görevê ma çi esto, görevê xo kenîme. Vevê üyanê xo de ma şonîme hediye cênîme. Hem yönetim kurulu hem dernek adına ma hediye danîme ci. Heq xizmeta şima qebul kero, ma vajîme. Oldukça etkin uğraşıyoruz, uğraşmaya da çalışıyoruz. İşte öğrencilere burs vermeye geçen... Zonê ma, zonê ma, zonê ma. Ha. Parna bîyo ma öğrenciye burs danîme ci. İşte serre di dolim etkinliğe virazenîme, zimistanî yemek danîme. Peki çî pers ken to ra? Xususî ma vajîme nika hetê ma de govende estê ya, qeydê govende esto. Mesela şima no xusus ser ta genca rê çî musnenê? Wulay ma 10 serr na ra ver defê ma folklor ekibi falan ma guret. Ma îta folklor da kay kerdene, ma ber Varto de, ber Koxe de. Koxe de. Oynatmış kerd. Daire tepîya Varto de onda sağlıklı iş nêbî. Ma şonî Varto etkinliğe virazenîme, qaşo gereke etkinliğe viraz şorê Koxe. Şonê yenê ta o belediye başkanı onda ilgi nêdanê ci. Esnafê ucayê ki onda tutarlı nîyê. Ma vajîme ver, demanê verî çîyê enên çinî bî, di-hîrê serrî zaf weş derbaz bînê. Tabii, rindek derbaz bînê. Eke milet ma vajîme tamê xo ci ra guret, îndî tayê bî serdin ma vajîme. Înî tayê dûr kewt yanî. Mesela na di serr, hîrê serr o belediye başkanı yan çizmiş kenê. Yardım nêkenê, o fede, ewk nêvirazenê, nêşonê. Înşallah ma vajîme îta ra şima peyesînê. Her serre şonîme, her serre şonîme ama ge ma qayîl mi zaf rindek şono, esnaf rindek bidêne, esnafî yardım bikerîne. Çiman ser. Peki tayê ke ê ap de qesî bikerime, çiman ser, kerem ke, ti xo bide naskerdene. Şima xêr ame, çima ser ame. Sar çimi weş bê, xêr. Namê mi Kemal, soy ismê mi Gülbiyaz o. Ez Varto ra o. Namê dewa ma Civarka wa. Civarka ra wa. Ma deprem ra tepîya ameyme îta. Haw çewres û çend serr o ma îta rîme. Dernek, ez yönetim kurulu üyesi yo. Dernek birlik beraberliği ma zaf rind o. Ma emser tayê üyê xo ma şîme cêrayme ci ra. Veyvê ma ki benê ma birlik beraberlik ma devamlı ewk üyeyê ma, ma ci rê çeyrek altın cênme şon veyva, şon meynme. Heq emeg şima var kero. Peki ez wazen çî pers bikerî. Nika ma vajîme Gimgim hetê zelzelê ra, deprem ra cao de êno zanayîş. Miletê Gimgim deprem ra zaf çîyo de, yanî ma vajîme, ewka de girane onte. Nika ma vajîme nê roja kî oncîya ewk de, Van de, ma vajîme ê ke zelzele de, zelzele ra xirabîye dî. Îna rê mesela şima îta ra, îta de Mersin de, komala xo de, wertê xo de ta ardim kerd top? Ma ortê xo de setanê Van depremî, ma îta ewk kerd, kamyonê ewk yüklemiş kerd, ma ortê ewkanê xo ra da arê, ma resna dîna yanî, resna Van yanî. Heq şerefê şima var kero. Şima ra jî Heq razî bone. Ma vajîme şima xizmeta de zaf weş ê, ma vajîme zaf rindeke kerda. Heq emegê şima qebul kero. Heq şima ra razî bone. Ez îk zaf zaf teşekur kena. Heq emegê şima heçê nêbero vana. Mîkrofonê xo kî bijêrî ez. Reyna ma vajîme îta ra, Mersin ra, miletê Gimgim rê hînî yo. Ma zaf zaf selaman xo ruşneme. Şima kî destê xo bihejnê kamera rê. Şima ser. Nînna mala mezine, nînnaê, nînnaê, nînna mala mezine, dem dewrana dinyayê, ustil zerpil panzine, nînnaê, nînnaê, nînna ji min re xazine, dem dewrana dinyayê. Kerdoxê ma yê delalî, ma sata virêne sima rê seva vake ke min û Soner û ekîbê xo ra ewro kot rê bîme meyman, suka Mersîn rê, komela Vartoyî rê bîme meyman. Hona ti karîme hal heqetê miletê xo pers keme. Birayê, sifte sima rê vajî ke roza sima, sima rê xêr vo. Çiman ser xêr amê, şima çiman ma ser amê. Sare û çimê sima weş ve. Ez Tekîn Soydan, Xaşxaşê ra wo. Xaşxaşê ra wa. Sare û çimê mi ser. Tekî, îta çi îs keno, çi kar keno, komele de se kenê? Ez emekli öğretmen o. Ti malim a? Ha. Şeş aşma şonî memleket. Jay baxçê ma 15 dune meyve ma esto. Welat bêwayîr nêverdanê sima. Heq şerefê sima var kero. Mêşê ma estê, ma va ja şimî ja milet ma ra bimuso, önderlik bikime. Herkes baxçe dikmiş kero, çîyî bikero, boş mevindone, mecêro, meşoro qewo. Welat jê timayên hên kewe bimano. Bimano tabî, yeşilî. O sewet ra sima hên kerdî ya. Evet, ma 6 aşm jar, 6 aşm în mîta. Ti mesajo de weş da, vengê to eşîyay pê, înşallah her kes jê sima keno. Birayê kî nas bikerîme. Ez Mengela, lay Silêman Alî û Huseyîn Akincî. Sare û çimanê ma ser. Şima xêr amê, çimanê ma ser amê. Xêr de ve, xêr bivênê. Sare û çimê sima weş be. Ev na xêrtîna şima, şima ma hên keyme ke na qurbete de ma şîme çîyanê xo, şîme lewê pîyanê xo, lewê biranê xo, her kes ma vînê, ma zerrê çîyanê xo de xo hîs keyme. Nîyek bên mi nêzdî. Tabî na qurbete de, wexto ke ma nîya ameyme nê welata, no Varto de ma nayta birlik dayanışma viraşto. Gerçekte zaf zamanê rind derbas keyme. Ma ême lewê jumînî, ême pîyo biranê xo nîya lê de xo de qesey keyme, hesret gidermiş keyme. Nika tu meymantînî van ame program şima. Ez to ra çîyê pers bikerî, o ra dima name programê ma meyman o, meymantîyê ser kî to de qesey keme. Sayîya bernamê ma de milet timatim vano ke, îşte, îyê ke ma xeylê serrî yo nêdîyo, dugelu de, suku de, çîyo henên sima de bî? Yanî muhakkak bî, devamlı esto, no hesret, no özlem ma de esto, zaf esto. Mesela ez bonîya xo tira kî qidayê daye bijî ma ame devamlı ya, na meymantînî ma kên pîl. Vat ero baw, Varto de jû pîya berd, îşkence kerd, canê de bi heb ciletî kard ke, sole ke ci, îşkencecî ci ra pers kerd. Er va tu na roj ra giran rojî dî, va pîyayê Vartoyî cêra ra ci, va rojî meyman ame çê mi, nonê mi çin bî, vêşan şî. A derbe ra giran derbe tew ez hîs nêkeno. Yanî ev na meymantî no deraq ke şima me ayta, yanî ma jî ev sahibi olarak na meymantî şima kerd çiqa rind bî. Sima kî ma rê se kerd, wayîrên kerd, wayîrê çêyî sima bî, ma kî sima rê meyman bîme. Heq şerefê sima var kero. To ra çîyê pers bikerî, to de huner estê? Hunerê to çik o? Hunerê mi eğitim, eğitim o. Destê vera to çi yeno jêde? Çi bo, ez xebetîno, keno, uğraşmış beno, boş nêvindeno. Tal nêvindena? Tal çin o. Yerin, yê to? Mi ez nîya vajî, mesela şima mi esta ma welat sera jû şîyera qijkek to rê vajî. Sare û çimanê mi ser vaze birayê. Nika dengbêjê ma estî. Egît ozanê ma nîya vatê. Nê zer ke çinek, çinek ci ra gureta zor da ama qurbetê. Mêrik hên çî de rindek ardo, hem welat hesretî de, hem eşqê xo, hem çê xo, ci oyka xo ke ayrılmış da sera çî vatê. Vano gelê der û cîranê haval ogura. Qaytê çêna çinayî no îşkenco ke dono. Vano hona mi ti ewro nêdîya, canê mi vêşeno, vêşeno. Oncî ewro mi to nêdîya, qelbê mi vêşeno, vêşeno. Welatê ma vanê cayê varre, bilbil nêbeno bêyare. Çin o derdê ma rê çare, canê mi vêşeno, vêşeno. Egît bîyo deyrê dera, vano nê bonê mi sera. Vanê ti şona şehera, çê ma vêşeno, vêşeno. Heq çê kes nêvêşno. Ev nê halatê ma özlemê xo nîya gider bî, nê dengbêjê ma jî rind ke estê yanî. Yê rind ke estê, xora yê ke nêvê, sayîr hozan ke nêvê, se bena, kilamî nêbenê, sanikî nêbenê. A, to ra kî çîyê pers bikerî. Sanik, ti kî ma rê jû sanike qesey bike. Mo pîyê to to rê qesey nêkerd to bo, ey. Qe to vîr de nêmendê? Ti qe domanunê xo rê sanikî qesey nêkerd? Çîyê nêlorna? Ma 64 serrî me, ma ewk nêmendo, şanik nêmendê. Çitur nêmendê yaw? Nika pîlê ma de ke nêmendê, Xizir bo ke, ez qarîn. Pîlê ma de ke sanikî nêmendê, ma de qet toa nêmanena, ma de qet toa çin a. Ma honde, ma 6 serrî me, 7 serrî ma şîme mektebo yatılı şîme yandik. Nika ma şanik jî nê ewk nêkerd. Çîyê vajîne. Nika virende, virende. Elektrik ceyran çinê vî, çinê vî. O siro se kerdêne, se kerdêne? Nîya lamba fîştêne ra ci, lamba fîştêne ra ci, kalikê ma, mo pîyê ma niştêne ro, a çira ver de ma rê sanikû qesey kerdêne. Ca bütün millet bîne top, kulî üretici bî ama ma vîr de çî nêmendo. Sima vîr de nêmendo, canê to wes bo. Heq şerefê sima var kero. Sima zaf meymandar vî, ewro sima rê bîme meyman, heqa xo ma rê halal kerê. Sağ ol, helal û weş bo, der û cîran, heval ogira ra, her kes ma vera zaf zaf. Honde sare û çimunê ma ser, selamunê sima. Rind ke şima amê, ma nîya xo rê şîm çîyanê xo. Heq razî bo, bravo delal. Hadi selam vajîme. Ez kewtane Pola pala temaşîya qirşo qala, gelî hevala, gelî cîrana, ez dua kena ey, şima vajê halla. Gelî hevala, gelî cîrana, ez dua kena ey, şima vajê halla. Oy aman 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 aman, oyun aldı, dağın taşın şenün aldı. Ah aman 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 aman, ah İskender, derul cîran, xem bibo rexber. Heylê hela çênekana, kalêkana, varêkana, ez esretî rindekana, ez esretî ruşanî kana. Oy aman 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 aman, oyun aldı, dağın taşın şenün aldı. Ah aman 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 aman, ah İskender, derul cîran, xem bibo rexber. Şanê kenê holê holê, malar do raştê golê, cîranam doşena biza kolê, mirad ma bikero asparê golê, gozelam doşena biza kolê, mirad ma bikero şeydê golê. Oy aman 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 aman, oyun aldı, dağın taşın şenün aldı. Ah aman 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 aman, ah İskender, derul cîran, xem bibo rexber. Oy aman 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 aman, oyun aldı, dağın taşın şenün aldı. Ah aman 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 aman, ah İskender, derul cîran, xem bibo rexber. Nîyadoxê ma yê delal, vanê ke dinya qij a, însan roj bi roj êno, raştê jumîn êno. Nika lê mi de jû dereze esto. Ez ê nêdan naskerdene, o bi xo xo bido naskerdene. Çimke ma vera jumîn nas keme, wertê ma de, ma vajime ortê ma de, mîyonê ma de çi qonî dereq derbaz bî, ma o dereq ser o qal bikero ma rê. Evet. He, siftê xo bide naskerdene ama. Namê mi, Hüseyin Rodos. Hüseyin Rodos. Varto ra o, Emera ra o. Ti kî Varto ra o, Gimgim ra o. Gimgim ra o, Emera ra o. Emera ra o, ha. Qaytê xo vîra mekere, Emera ra o. Emera ra o. Şima çima ser amey. Sar çim weş bê. Heq şima razî bo, şima amey îta. Heq to ra kî razî bo. Ma kulî ardî jû ca. Ma jûna hadres hasret gidermiş kerd. Çima ser. Rojê, ewk ma vajî. Vaj, vaj, tabî, tabî, o ma jumîn se nas kerd, ey vajî. Nika ma dernek de meymanê ma bî. Meymanê ma bî, Soner abi. Dernek de bî yan organîzasyonê dernek bî? Organîzasyonê dernekê ma bî, meymanê ma amay. Mîkrofon xo ra nêzî bijî, he. Soner abi zî ame uca ma rê çend kilamî va, Heq ca razî bo. Nay ra çand serr avê bî? O bî hîrê çar serrî. Hîrê çar serr avê bî. Hîrê çar serrî estê. Onca îta Mersin de bî, hînî yo? Mersin de ma îta kerd tabî. Garson yetersiz bî. Ewk nêkerd. Meymanê ma non wazenê, aw wazenê, çi wazenê. Meyman yeno lomê xo kenê, çimkî ti lomê xo kenê, mi ra vanê îşte qaytê ma vazîfedar a. Xizmeta ma nêkenê şima, qaytê ma nêkenê. He. To o çax jû îşliga sipî day xo ra. Pantorik sîya bî. Pantorik sîya bî. Eyn zê garson bî, he. Parçe îşto, mi va ti qey qayt nê masa nêkenê. Ya milet te ma ra kero. Tabî, to vengê xo nêkerd. Roze defa bîne ez amo. Ma tay qesey hîra kerîme nika. Ti bîya çepilê mi ro, anîya ez xejna. Hînî yo? Vake ya kardeşim, kanê nonê ma, kanê saletê ma, ya ti qey xizmeta ma nêkena? He, wile nêna. He, mi va çi? To va ya wînî bes o qey, sanatçı, sanatçı, sanatçı. Kena yok, ayıp. Ma mi no, mi na mesele cayê de qesî kerdî, nika nîno mi vîrî, mi televîzyon de qesî kerd, mi cayê konser de qesî kerd, nîno mi vîrî yanî. Qayt ma îta onca raşt jûn bîme, rêna mi gündem. Îşte mi va ke ya, dinya qij a, roj bena, însan raştê jûmîn êno. Ame şî sahne ke saz da piro. Va îta heval va mi ew kî garson sanmış kene, sanatçı kes mi nas nêkeno. Hey zaf üzülmüş bîyo, ez amo sahne de. Öyle na to ra, to ra özür dilemiş kerd ama. Reca kena, reca kena. Haşa, haşa. Ama çîyo de weş bî yanî mi. Zaf weşî mi şî yanî. Çîyo anî de weş. He, mi rê de anîyo de yanî ma vajîme, ew manaya xo mi rê zaf giran o yanî. Ma dernek de rêna qalê to kerd, rêna ma to rê qalê to kerd. Qaytê orteyî hîrê roj dime ta ama îta. Onca ez ard ra xo vîr hînî yo. Nafa kî ez ama îta hînî yo. Heq to ra razî be. Demek ke qelbê şima temiz o ma vajîme. Qelbê ma temiz o, Heq to ra razî be. Peki, keko, ma vajîme mesajê to Gimgim rê esto? Mesajê mi Gimgim rê esto. Mesajê Gimgim, milet kulî îta zimistan îta uca kulî serd o. Yanî var zaf a. Ma xebera Ma vajîme Xiziro Kelek û Gemîya ardimcîyê şarê ma bo, miletê ma bo. Dewa ma ra, milet ra kula zaf zaf selam kenîme. Çimanê ma ser. Kal û pîra lewnan dest ra. Heq razî bo. Peki, destê xo kî bihejne kamera rê. Çimanê mi ser, Heq to razî bo. Sar çimê to kî weş bê, Heq razî bo. Nîyadoxa ma, onca ma hona Mersîn derîme. Xanimî tika park de ame têlewe, xanimû nas bikerîme. Ez kî amune nîya lewe de niştîne ro, mi vake ke misade bidê mi, ez lewê sima de nîsen ro, yî kî xatirê mi nêsikit, mi qewul kerd, Heq şerefê yîne var kero. Şeref to jî var kero. Wa mi kam a? Naciya Quşe. Naciya Quşe. Quş. Quş. Sare û çimunê mi ser. Se kena? Çi hal der a? Wes a, rind a? Rind o, Heq razî bo. Ti senên a? Ez kî rind o. Ma se keme? Ma Heq sima de vo kî. Ma se keme? Timatim cêreme. Qe cayê xo de, hurêndîya xo de nêvindeme ke zê çekçekey uza ra naza, naza ra o het, o het ra na het. Ma şima, qayt şima kenîme, şima kot cêrenê, kot qesî kenê, kot mesela anê raye, pers kenê. Ma jî dima şima, şima qayt şima kenê, goş nanê şima ser. Heq razî bo, Heq kêmanîya sima ma medero. Wa eke nas bikerê, ora dima onca xo çarnen hetê to. Wa mi? Sima xêr amê, çima ser. Wertê xêr de ve xêr bivîne. Ti kam a? Vera, ez Civar Kara. Jiyena wa cerra yena, way way dilbera Dersimê, way way dilbera Dersimê, way way dilbera Dersimê, way. Te. Namê min o ama. Namê dilbera, kilama dilbere kî nêmisa. No senê qese o, no senê çî yo yaw? Ti kam a? Ez Civar Kara o, îta dernega Vartoy de ez xebetîna. Wey, onca rastê ma amey. Zor de ma sata virêne şîme dernek de milet de qesey kerd. A kî xebetkarê dernegî ya, sare û çimunê mi ser. Uza ti se kena? Wila îza camêrd yan, mordem man, kulî mordem qom. Xale, apê, ay înda kata kay kenê, ma înda qesa kenê, sohbet. Maşallah. Sima rind kenê, Heq bo ke, cayê to rind o, germin o, horî yo. Ya, Xizir cayê mi rind o. Yanî ey jî êndî zê dîna, tabîyê dîna bîyo zê camê. Yanî mi de cidî jî nêmenda. Ey zê dîna kata kay kenê. Heq bo ke, yanî xanimêne, xevera sima bibo. Na çekû qe xo vîra mekerê sima. Naye ra dima qewa xanimû ra pers bena. Xevera, Heq bo ke qewa xanimû ra pers bena. Vana ke ez kî jê camêrdo êndî musune xete, ez kî damîsê da xete kay ken jê dîne. 10 serr o ez ortê dîna der o. Ez jî zê dîna bîyo camêrd. Ma tamam, to rind kerdo, Heq bo ke. Di lazê mi estê. Heq to ave pê nêkero. Lew Heq dest ra ne. A jê lew dîna der o. Xebetîno, hetan gücê mi kot şî. Heq amro xêr, amro xêr to do. Ti çi îs kena en peynîya Peynîya qeşî biyarîme. Ha, ma ra vanê ev hanımı. Ma rê vanê ev hanımı. Xizir ma ke rind va. Ma rê vanê. Ma ortê hayat derîme, emir derîme. Ya. Her çî ma kenîme, domana ma kenîme pîl, camêrda ma raye misneme ci, keme raye. Ma her çî kenîme ama ma rê vanê ev hanımı. Ev hanımı. Acaba ev hanımı ya, ya jî ev karkerî, karkerî. Çîyê vajî, hurênda xanima çêyî sarê ma ser der a. Heq şerefê sima var kero, endî se kero Çîdem, sima ra xatirê xo biwazo, rind qayîtê xo kere, sarê û çimê sima weş bi. Hadi, bimanê weşîye de. Dilberam, ti ve Heq kena a kilamê bimise. Tamam, Dilbera Dersimî bimise ha. Hadi xatir ve sima. Nîyadoxê ma yê delal, şima zanê hedefê programê ma, ma vajîme kot Zazayê ma estê, şarê ma esto, şome, yîna dost keme, jû bi jû ame verê çimanê şima. Nika Mersin de kî raştê yew dezay amayme, o jî ma vajîme suk ra o. Hînî yo? Şima ser xo bido naskerdene. Nameyê mi Yilmaz. Yilmaz, ma namê to peyîn çin o? Nameyê peyîn. Telefonê to cineno, telefon. Hala berz ke kam o? Vace wextê telefon yo. Bak, yengen arıyor. Maşallah, maşallah. Alo. Zonê ma qesî bike. Ziwanê ma qesî bike. Kürtçe konuşayım da TRT 6 şeyi çekiyor. Bizi. Zonê ma qal bike vano Kürtçe. Ew ki na ma qalê te kir, te telefon vekir. Wella. Ha, bise diyafon vekim, ti jî şor bike. Heh. Ha. Tamam. Selam bide, heval ra selam bide. Selam xo bireşne. Kurmancî mi çin o? Mi fam nêkeno, ino. Fam dikim, fam dikim. Ti vaje. Selam xo bireşne ma rê. Selam, selam bişîne wana ra. Selam ji we re, TRT 6. Teşekkür dikim. Çiman ser, weş war be. Ma kî îta ra to zaf zaf selam keme. Ew kurmanc, kurmanc. Yanî tu, ha, to rê selam. Fam bikero ya, ma se kerî yanî. Ma honde fam keme kurmancî, ay kî tayê zazakî ma fam bikero. Tamam. Ma nika to ra musade wazeme, telefon kapat bike. Paşa me bikerim te, hadi. Otoparktayız, otoparkta. Deza, nika çand ziwan qesî kena ti? Hîrê, çar. Zazakî, kurmancî, tirkî, çar. İngilizce. How are you? Thank you, how are you? Thank you, how are you? Çi bêjim te ra yanî? Hala İngilizceyi boş ver. İngilizce boş ver. Ma ziwanê ma qal bikerî. Nîyo? Çi wexto ama êtîya ma vajîme 40 serr o. 40 serr o, maşallah. Peki çi kar kena? İnşaat, otopark. İnşaat, otopark, petrol, başka, maşallah. Ya çok şükür. Kar gurê zaf o ma vajîme. Allah xêr kero, keder medero. Peki ma vajîme îta zafêr muşterîcîyê to, zafêr kam ê, kurmanc ê, tirk ê, zaza yê? Heme çeşît esto. Ereb esto, zaza esto. Ereb esto? Ereb jî esto. Ma peki ereba de şima, to kamcî ziwan de qal kena? Ha, ma Türkçe qisey kenê. Tirkî qal kenê. Ê zonê ma, yanî tirkî musê yanî. Erê. He, çiman ser. Peki ma vajîme çand serr o na otoparkê ti viraşte? 25 serr. Maşallah. Peki ti şina sûk yena ti? Ez şina sûk yena. Uca kesê to esto? Esto. Kam esto? Ve her kes esto. Her kes esto. Merdim esto yanî. Înî yo? Serra newe de ma vajîme, Allay ra dilegê to, reca to çiçî yo? Sağlık. Sağlık. Başka çî nêwazena? Çok şükür. Rindeya şima wazena. Weş û war be, ma kî weşîya şima wazeme. Ez zaf zaf teşekkür kena. Allah kar gorîyê to raşt bero tim. Amîn. Allah işî gücê şima jî rast biyaro. Çiman ser, mesajê to esto kes rê? Ne, pêrin rê selam. Qerejdax Türkan aşîretî rê selam. Çiman ser. Weş û war be. Destê xo kî bejnî kamera ra. Daha de xatir be to. Hênî ma yê delalî, ma hona suka Mersîn de meymanîya xo bas nêkerdo, ameyme verê dengizê Mersîn derîme. Lewê mi de kam esto? Lewê mi de mamoste Nûdem esto. Ez ey ser o jêde qesey nêken. O zonê ma nêzoneno. Kurmancî qesey keno. Ez kî çarnen zonê xo, sima de zonê xo qesey ken. Roj baş mejim. Roj baş, ser çava hatim. Çavê te neşî, mamoste Nûdem. Çawa ye? Baş im, saxiya we dixwazim. Hûn çawa ne? Ez jî saxiya te dixwazim, ez jî baş im. Tu kî ye? Ez 17 sal in li Mêrsînê dijîm. Temaşevanên me te nas bike. Mamoste me li vir, mamoste dersa teknolojî û tasarimê. Dersa teknolojî û dixebitim, bi amatorî ser muzîkê jî dixebitim. De, bi amatorî ser muzîkê dixebitî, ver xwe ya biçarne. Ha, mîkrofon bijî. Tamam, mîkrofon bi dest ra guret. Stranekê bêjî. Bêjim. Mere, ma rê kilamê vano de haydi ma kî gos ra dê sernîme. Reng wek heyvê gewr belek bû. Rû roşînê bisk xelek bû. Dîsa diçim li dû yarê, digirîn sitêrkên êvarê. Dîsa diçim li dû yarê, digirîn sitêrkên êvarê. Lê baranê hûr hûr bibare, li serê min hûr hûr bibare, lê baranê hûr hûr bibare, li serê min kûr kûr bibare, ma nabînim çavêm şilin, nava canêm tar û mare. Ma nabînê çavêm şilin, nava canêm tar û mare. Stran. Ez qe nexwazim xelas bû, stranên kî bû? Ê min gotin. Ê tu yê gotin û muzîk yê te ye. Xwedê ji te razî be, tu xêr hatî, ser serê mi, ser çavê mi hatiye. Ez dixwazim biçûk biçûk yekê din. Biçûk. Tayê, ya hereketli tayê nîya. Ebe ez quçev. Ez quçev xatir wazeme. Waze. Yeke, tê, tê, tê ji wê da tê, şêrînê şervetê, dixwazim bibînim heta qiyametê. Tê, tê, tê ji wê da tê, şêrînê şervetê, dixwazim bibînim heta qiyametê. Hate nav dawetê, kete ber milê min, dengê daholê tê, gurm gurma dilê min. Ez pir kêfxweş bûm. Xwedê ji te razî be. Ez jî spasiya xwe te re dikim. Ser serê min, ser çavê min. Çavê te neşe. Xatirê te. Hadi. Sonerê ma. Vaje. Ma onca xeylê feteleyîme, ameyme verê dengizê Mersin de vinetîme. Tîj dano çimunê to de? Nê. Ça hên kena? Hewnê to ame? Xo ken germin. Wey! Tabî, vore ra vejîme ameyme tika cao germin. Tabî, tabî. Ma o cao serdin de ma vêşame ra amayme îta xo tayê kem germin, yanî asikê ma germin bê ma vanî. Tabî, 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 qida. Ma ewro ca be cayê Mersinî çerexîyayme, cêrayme, fetelîyayme, îndî amayme peynîya programî, nîyo? Ya, he. Se keme? Program keme qapa ba, xatir wazeme, xatir wazeme. Bimane rindîye de, bimane weşîye de. Xatir bi sima nîyada xo delal.